Assalamu alaikum. Kardeşler, kitabımızı devam etemiz. 4. ders. Biz 9. bittin azağında. Ve kana Abdullah ibn Ravvaha. Bu isimde bilahıdır. Büyük sahabe. Ya'khudhu biyedin nefer min ashabihi. Feyekul. Özünün dostlarının kollarını tutup aytır bulgandı. Ta'alav nu'min sa'a. Ayzagız bir saat iman itip alayık. Yani nu'min iman itayık, imanımızı arttırayık manasında. Ta'alav felnezkurillah fenezded imanen bi taati. Ayzagız Allah Teala'nı iska düşüreyik. Hem imanımızı arttırayık. Oğa itaat bilen, evet. La'allahu yezkuruna bi mağfiratihi. Belki de ul bizzi özünün mağfireti, yarlıqavı, gafuvu bilen iska alır. Biz onu iska alhaq, ol da bizi iska alır. İmanımızı arttırayık, oturup alayık. Ve yakul Ebu Darda. Ebu Darda aytkan. Min fiqhil abdi en ya'leme emuzdadun huve em muntakis. Kişinin fikhi, yani anlayışı, dürüst anlayışı ul şul nemele. Özü arta mı, elle kemi mi? Şunu bilivi diyen. Kişi artıp bara mı, elle kemip bara mı? Şunu bilhe, bilti fiqh. Ve min fiqhil abdi en ya'leme nezagati şeytan enne te'ti. Şulay yok kişinin anlayışı dürüst. Şeytanın vesveseleri, tesiri kaydan kilgenin bilu. Mana şunu her bir kişi bilirge tiyiş. Öz turala. Yuridu enne min fiqhil abd en yanzura fi emri imanihi fi ziyadatin huve em fi nuksan. Yani kişi özünün işine, haline qarap, ol anlarga tiyiş. Alik vakitta artıu bara mı onun imanında? Allah kirinse kemeymi dey. Fekethirun minen nas yanqusu imanuhu ve la yentabih. Bik köp kişiler dey. Şulay bula. Onların imanları kemey, lakin ol bunu hizmey, kurmay, anlamay. Ve hada min da'fil fiqh vel basira. Demek bu kişinin anlayışı az basira, kure bilu. Rusça bunu dalnazorka stip tercüme ettiler. Kıska hanay. Yarakka kure alу, kure bilu. Özüңдің әлігі вақытта халатың нендей, шуны аңларга тиешсең. Ва кана Умайр ибн Хабиб ал-Хатми. Ошы Умайр ибн Хабиб ал-Хатми дигән кеше әйтә торган, якул ал-иману язид ва янқус. Иман арта һәм кәмей. Фақила ва ма зиядатуху ва нуқсану. Onun artığı hem kemüvi nimele tip huraganlar. O şu huzda itkes. Kal. İza zekerna Allah azza ve cel ve hamidnahu ve sebbahnahu fezalike ziyadatu. Eğer biz Allah Teala'nı isleyviz iken onu maqtayviz, oğa maqtavlar aytaviz, tesbihler aytaviz. Demek imanımız arttığıza. وإذا غفلنا وضيعنا ونسينا فذلك نقصان. Eğer biz gaflet bataq, yuğaltaq, oşu nemelerdi unutaq, demek bu nuksan, yani yetişirlik, imandın kemüvi. Ve kana Alqama ibn Qays en-Nakh'i yakul, oşu izgi seleflerden biri, ahadu kibari tabi'in, zur tabi'ilerden biri ayta turgan. Yaqul li ashabihi imşu bina nazdad imanan. Bizimle yürü alığız. İmanımızı arttırayık. Evet. Birey mesela yakın dostların imanını köslü bulan kişilerge müracaat etip ayda bizimle yürü alığız, imanımızı arttırayık. Bu mühim kardeşler. Kim bilen biz aralaşabız. Kim bizim imanımızga yaxşı yoğuntu yahay, şunu qarır gerek. Albitta sizin ergele nindi bilimi, köp bulgan tecrübehi, köpten dinde
дөрес һүҙҙәр һөйләй, Ҡөрьәнде, хәдистәрҙе аңлата, һеҙҙең иҫегеҙгә төшөрә, белмәгән нәмәләрегеҙҙе әйтеп бирә. Мана шундай кешеләр бар. Шулар менән дуҫ булырға тырышығыҙ, ҡәрҙәштәр. Вәссуиля Абдуррахман ибн Амр әл-Әүзаи анил иман әйәзид. Абдуррахман ибн Амр Әүзаиҙән һорағандар иман тураһында. Ул артамы? Тип. Ҡал. Наам, хатта якун кәл-җибал. Эйе тигән, ул тау һымаҡ була ала. Яғни иман шуғатым артып китә бит кешенең. Тау һымаҡ була тай. Ҡила афаянҡус, кәмейме тигәндәр. Тағы һорағандар. Ҡала наам, хатта ла ябҡа минһу шәй. Эйе тигән, хатта бер нәмә лә ҡалмаҫтай булып кәмей ала тигән бит. Мына ысынапта ҡарағыҙ тирә-яғыҙға, тауҙар бар бит эргәгеҙҙә бит. Бәләкәй генә уба барҙыр бәлки, ниндәйҙер таштар яталыр бит. Һеҙҙең иманығыҙ нимә икән тип уйланыр кәрәк. Мына Аллаһ Тәғәләнең ғәйебе, ғәйеп, астағфирулла, аңламағыҙ, вина тигән һүҙ, ғәйбиәт, яғни йәшерен, беҙҙең күҙгә күренмәгән нәмәләрҙе күҙ уңында тотабыҙ бит. Мана шундай ғәйби хәбәр, скрытый тигән мәғәнәлә. Әгәр асылһа, беҙ күрһәк, үҙебеҙҙең иманыбыҙ ниндәй икән, бөтә кеше белергә теләр ине, әлбиттә. Минең иманым мана шундай бәләкәй генә уба һымаҡ микән, әллә ошо тау һымаҡ, бәлки хатта анау тау һымаҡ микән бит. Быны бит инде кеше үҙенең күңеленә ҡарап, барлап белә ала. Ни тиклем әлеге ваҡытта иманның көслө булыуын. Һәр ваҡыт кеше бының турала уйланырға тейеш. وسئل الإمام أحمد عن الإيمان يزيد وينقص. إمام أحمد تند һорағандар, иман арта һәм кәмейме? قال يزيد حتى يبلغ أعلى السماوات السبع. Арта ти, хатта 7 күк артына тиклем барып етә. وينقص حتى يصير إلى أسفل السافلين السبع. Һәм ошо 7 күктең иң аҫтына, төбөнә тиклем төшөрҙәй кәмей тигән. Мына шулай ысынлап та кешенең иманы арта һәм кәмей. Ҡыҫҡаһы, мына ошо бөтә һүҙҙәрҙе йыйһаҡ, ғалимдарҙың иманның артыуы, кәмеүе тураһында беҙ аңлайбыҙ, ҡәрҙәштәр. Иман ул арта ла, кәмей ҙә. Сағыштырғандар бит инде мына. Тау һымаҡ була ала, бөтөнләй теге юҡҡа сыға ала, сүп һымаҡ була алыр бит. Мына уйланырға беҙ тейешбеҙ. Беҙҙең иман әлеге ваҡытта ниндәй хәлдә икән? Гонаһтар иманды бөтөрә, яҡшы эштәр, фарыздарҙы ҡылыу, нәфелдәрҙе ҡылыу беҙҙең иманды арттыра. Һәр бер кеше уйланһын, ни тиклем тырыша икән иманын арттырыр өсөн. والآثار والنقول عن الصحابة والتابعين والأئمة في هذا المعنى كثيرة. Быға оҡшаш әҫәрҙәр, төрлө хәбәрҙәр, сәхәбәләрҙән, тәбиғиндәрҙән, имамдарҙан бик күп ти. ومن نظر في سير هؤلاء الصحابة والتابعين والأئمة الأجلاء أدرك كيف كانوا يتفقدون إيمانهم. Кем уларҙың сираһына, тормош юлына ҡарай, сәхәбәләрҙең, тәбиғиндәрҙең, бөйөк имамдарҙың, ул күрер, ни тиклем улар үҙҙәренең имандарын барлағандар, тикшергәндәр, ҡарағандар. ويسعون في زيادته وتقويته. Һәм тырышҡандар имандарын арттырырға, көсәйтергә. ويبتعدون عما يضعفه وينقصه. Иманды бөтөрөүсе, кәметеүсе, көсһөҙләндереүсе нәмәләрҙән улар ни тиклем йыраҡ булғанын күрә. Ысынлап та ошо бөйөк имамдар, ғалимдар, сәхәбәләр, хатта мәҫәлән берәй кеше кәрәкмәгән һорауҙар бирә башлаһа, теге аҡиданы, иманды кәметә торған, шундай кешеләрҙән ҡасҡандар бит инде. Эргәләрендә булырға ла теләмәгәндәр, йыш ҡына теге бәхәскә лә кермәгәндәр, хатта ғилеме, белемдәре көслө булһа ла. Был мөһим. Гонаһтарҙы күрмәҫкә, ниндәйҙер теге донъяға батмаҫҡа һәм башҡа. Ҡыҫҡаһы, нисек иманды һаҡлап ҡалырға тип ныҡ улар уйланған, тырышҡан. وهكذا شأن
fi kulli man ittaba'ahum bi ihsan. Һәм был эш ди, ошо нәмә, ошо шан эш был имамдар артынан иярүсе бөтә кешеләрдә лә шулай булган. Кала шейх Абдурахман ибн Сади فالعبد المؤمن الموفق لا يزال يسعى في أمرين. 12 биткә күстек. Тамамлайбыз. Абдурахман ибн Сади дигән галим, тәфсир галиме язган. Мөмин кул тәүфикле ике нәмәлә тырышырга тиеш дигән. Ике нәмәлә тырышырга тиеш. Бу 12 бит. Киләһә дәрестән әйтербез, дәвам иттербез.